Na kiegoro. Naivasa village. Bona eno muigo chi Naivasa village chiango chia onoche. Omuigo goche. Igondo muigo bwaba basi Masisi Nyamache. Ah, sinaro no maiteke kusi. Nyamache no mamu minaruete agachari. Yes. Bas ngaki ekwaya ikorwa. Ekwaya nege ikorwa nga silent gospel singers. Karati ganda kubole. Silent gospel singers. Ekwaya ye na matukarenga ya berege kwa because kana rengo mwana moke akeiga onchonga mpantanganirete. Na kaigura matera aya ingikubuye sana. Indi mwaterete ya matera aya ino karokende. Ekwaya silent gospel singers goya chagete 1997. Yes. Nalitwa sogeti ogotera gokorunga ekero egeke yani chandika ekero egesinini. Entagete kora kuira sogoteroku igaiga ntori komenta osikuruzi. Tete kora kuira sogoteroku gotena chandika sekero egeke lakini matukagoja ochikonyora omorembe. Tomana okwana yande okuno kugotena tete koraka asinge njo batabwati chibicha enta itatere konyora mbara beka bicha igo 97 manya niwete na bicha nchiyo bone bicha nere ebicha nere ntagete ogotero kugochiche masemo kurose makataba yeto kotena ekeregeke elinde tuiguna na kikwara gotera kokoera mane kwera no mwanjo muligereri mwanjo motegereri Dennis tiga kono kolika chi SMS na re Dennis ouru ngano aro office chi SMS ya kolika karati gake ngo chande chi SMS ngo chande chi simi ngona kubuka jira ngo chande oro so me chi SMS chinu buya tianda go chesero gotero uko tomane kuirana na indi bas
wabirecha inche amura obugima wanyachemi abanyina obugima buyanche abaseke obugima wabirecha inche nakimbo samogokero obugima obwamatukamake nenda matukamange jeko bano emitano igere buyantande kasekerekekereke kulinda matukamange jeko bano mogoko igere buyantande kasekerekekereke kulinda matukamange jeko bano mogoko abanyina obugima bwobutinda inche abaseke obugima bulyanga ingabukana akino nyamsekera lenge alya misiri msaekero akinire abeire omuntu monene eragakana atarukwa omucho korofarawo nanchekero kyabono kulanyolire kene inche tindi wanje imbo musomba ogento kene kabora mbuya chande kamona wana bo monene kubuwa kwego kyasokolya nakunywa nyumba mwafarawo obe obugima wabirecha ingabukana obe gati obugima bulyanga ingabukana abagaka obugima bulyanga ingabukana abaseke obugima bwanyacheni ingabukana nakimbo samogokero obugima obwamatukamake naenda matukamange jeko bano emitano igere buyantande kasekerekekereke kulinda matukamange jeko bano mogoko igere buyantande kasekerekekereke kulinda matukamange jeko bano mogoko obe mama obugima ngao ingabukana obe tata obugima bulyanga ingabukana abagaka obugima bwabirecha inche ingabukana abamura obugima bulyanga ingabukana ingabukana obe gati obugima bwabirecha ingabukana obe tata obugima bulyanga ingabukana abamura obugima bwabirecha ingabukana nakimbo samogokero obugima obwamatukamake naenda matukamange jeko bano emitano igere buyantande kasekerekekereke kulinda matukamange jeko bano mogoko igere buyantande kasekerekekereke kulinda matukamange jeko bano mogoko nakinonya elichekera murangire elisha gatiga chieli chaye akamutunyana nonyanekero yesu amurangire tie petero bagatige byongaro che bakamutunyana nanchekero kyabono kunanyolire kene inche tindi wanje imbo musomba wese tata obo musubati ogu nabereka gotero okwo korokuya kabisa nonye tingotigeti koere naende nkokoreta nde egoro gotero oku nagwanchete sana naende ekero ngokombeka natwara okwegena naende natwara chinguru igo nogotera korokuya baba gotera oku ndi gwaterete gwateba 1997 gwaterete ekero kwarenge nkari gose gwaterete ekero gwachire gochiga iga kigobi igo nagoterete ekero ndi omosae ntararengereri ng'a marriage ni kitu gani ngi kiagerete ukarengera n'obogima bwa amatuka gotera oku ngobwate message wise gotegerera
nabo no ninche go nkuna buya ekero kwarenga omosae ngikwarengeretie okomana gotera uko ekero narenga omosae narigereretie buna obogima bobore yes kero ore omosae ebinto mbire bigokogokia ogotaka gwasoa ime biri bia obosae tibikonyora tweba ng'a ebinto ebia obosae igo bire ase ekeregeke igo okwegokia ase ekerege sinini lakini oise gotiga obosae obo iga ng'a omokorere nyasae uamue umfanyie Mungu hakika ng'eigona ogokwabeka akiba ase nyasaye ambaye itakuja kukusaidia maisha yako yote. So niliona buna omosae mbuya gokorera nyasaye asa amatuko ochigocha ncha komenya obogima bore obuya obwobo nkwegokeri bono bore obwo ekerege sinini. Abantu mbarenga mwaterete ogotera uko because ninyigwete chiolutoga buchiringie chisprana chingia nayo gotera na ere bono gwatera una kwarenga omwisike because iri ogiriri na ende na bono igukwara ndigoro because njine kwa ya master ande na bongo igunga aga iguiskotore igabu na botore bia na ende na bondo cho bwate togotera uko 97 mbarenga mwaterete ogotera uko ase kwa ya silent otwarenga abantu batano abaswati babere yes na abamura batatu mukabe kwaya yes mukayiroka silent tukayiroka silent nakini mwanyorete lieteri bwango because kwa chini ngonyora chire boko ngwasa marieta ona bono nchonga na ruaga igana mwema brate ya ndene lieteri ya bachandite sana ayendi yako chandite gose mwali begete igasinge ncho mwalenge abantu mwalenga bake ndi to chandite actually konye kurumage gabu ntwarenge kwaya yari korukukiamo kama friends kwaya yes eye kanisa yeah eyi twarenge narenge buno morai kwaya mistress ase kanisa bona ase kanisa egurubu yonsi omaitekero otegete gokina goikotake branches branches ne bisago bisago ekero gwaganie na branches ne bisago ekero twaganie bisago ebi tugakerigereria abantu abatano ng'a twabeire ekwaye yakia kamere yoka buno motoko na gokina otabwati gisabo kindi yes tigatura beka ekwaye tojeruka silent yani black silent ego rani egare yake but bukiriruga turarana ki silent lit work silent kwa whatever gospel singers ngoba kiruru abateri bagendete ba Yesu eno tore kwaye yakia mukama lakini ande tigatura bekeye tokorore branch ya bere bia bono ryorio na boto koraki so na koigure itimini sege ntongero tataiti kokwana gabo una asetivi muno mukristo itimini sekero mokubeka plunges ekige ntonkirabu obokongumburi bwaro rekaneta ase kanisa because njeronkinete kanisa ni maite challenges ya kanisa so korto tatebe abantu abali sikompa kumanya umuru obokongumburi bwaro rekaneta ase kanisa ikagera mukabeke plunge bokongumbo yubwaro rekanete ile tu neri twamwete ng'a twari kwehosora iga tokoreki okogani gwaitunga twari kora beka ekwayende still na abo bonsi bina be kanisa ekwayende murabeke ekwayende rekando ya iyi etabwati machiko mange mono eya abantaba unajua abantaba bange karatika amangana ye kanisa ni nyamaite na ere mnango kuburigo nabo maite na egento nkiragu taratarabia igase kanisa machiko na ramuna bono nkoenda Lutheran abarteli babwata machikabo abakatoliki babwata machikabo abaSTM babwata machikabo abaPH babwata machikabo paka ro Israeli ngo baretanda babwata machikabo ro Israeli maite goikabatume na ende goikominyoke para lakini STA tokominyoka togotuma lakini chikanisa chini nabo chigotera chigotenga kire kanisa nebwate amachikabo muna bakinete so amachike kanisa na bara ararimitie binto gete branch ndo chinga yabe getu asengenchu yoko amachike kanisa akongira ake barosi ege koskende ge korku silent because silent ne minute na bukiriru temanywa after kerego jakoba mokonyora yabeire momane koira nororo igo muratika kanisa obirengererie bimbia lengo amachiko na akongete
ose inu mwarenge free bekora majika kungiri kanisa paka mnabona uyo cha nani ragogo ante bitina asere tu kor catholic paka agatebuna abu atuko ugotoka gagotera paka enda korosi ragogo igotoro kanisa catholic bachiri ragogo amangana ye kanisa nabago asere shedan ne no ara se kanisa mono machiko nara ringoro kakara mkorosiende nibuna naika goteba machiko tarenga aringe kanisa inisipokuwa ne tuanjete nga ntofiri ko tware kwa yabantu abasinini atatani majority na koigure nara ya machiko dijiko litangani mutu ale kwa yabantu abakemokonyara go control because kwa yabantu abangebwata machikara makongu kerokeni mutanyara guikera so mukaranga tikatura harosi yabake irito konyara kuimoka nanyu nabone studio kare yange utachange chibesto konyara kwenda ko record taribo utabwati ke to konyara kwenda ko record so abantu abatano ndojina na umurabake na umwara konyara kwenda ko record ngai mwara ko matera yaini matera to record koru kurwa baka koru ningo basokere no mugusiko sino musigisi sino muiko igare ngo musigisi to konyora riete tinko muinyora onchonga na cha konyori afto musigisi obiri na chieto obiri na chite maega ntuma toroto je konyora obiri na to je konyora bas mukagena mukare koti hoteroko tukare kodi ogotera mugakoreta yes muganza ko korana igwete ko sara sana kugasoka isiko yes muyogo sokyo gotera oyaringa ogotera okubona twabeira abantu abakenande twasokirie ogotera uko oika togosoke tusota ti we compare ekwaye itenene neye nke nerie ko isi to handle rani rabe bwango ose ninko igwete maeto monju murigiriri na igwete muno ugenda tukukwana igo na abantu ba kiamukama nonye bare moyo mbakuigwete naende mbakumanyete naende mbamanyete nga kero kende kera bateria baito barueta iga bakaenda kubika ogotero okukwagere twakonyorere kanisa kikwara gochi kiamukama nale ko ande kanisa ya kiamukama Friends Church kiamukama Friends Church na bekoroku teria terikendi Friends Church Quakers kai nana kumanyana kanisa nero rekoroku Friends Church boseigo mbono gwantebiri kiamukama ninjengende bako abantu bakiamukama ngochanda agu nkuliginde lituko njichegabu ncheko bakwani wetira singe ncho moteli ino ementa ya ino tani uri mwa kineti ekero kwa koreta mukakobeka sechiro muna twara koni jikaseti ine jikaseti sidi njerengo abantu baganza kubagori abantu kugatara actually kero watara message ekaikera kero yomo ngatagwa gokari ubugimo boige nseye asekere gisinini yes itanga nirigereria ubwa mutunga kibugo chikoba umaite na kumiri sana na chiriko ko chirere studio ene ngote nya sana mbya mono because indojina nege kone because nare kuigwa gotero kubona na kumina nguyu musubati oga kitatere tibuya ngaki kanda akore morore wona na akorore dero nere tira umwanchu murigereri oyo no moteri bari batereta matera ari mukora kuburia makoro tubaretere no ari gaiga ngochinde kuigora chisimi mwakire simi tiganda teba matera tere tiganda ya kunigoja goja yoana nkoro ense ne ntambe ekero kianu lakini uko ekero kianu ngo kuigunare entagete ndachiesa kora kunonye ntara endande ndagochesera gotero ku gotebekere ekero kianu ingi kiare abantu mwiguna abantu babwato bwaro setigu bakanga goso bwato ime lakini no eninche ndoje naro je kobenga kiria nu kero kero naro so because nyanga ucha soete chingiti cha soete abantu bono no bari kuobwa mbasoeti bwato ekero kia nungu kiare agotero kugoto tebi mana kugo chesera yande goja kuko yegubuya umano dengoro kwako gokiri ngaki musbatio yakwenda kukubika chibicha ibinte bire bioro raisiga nche rero ngora mwari siringi 500 ndaito chikubika matera ya chibicha Ndiyo muno. Ekaro kwa bekiri chibicha ngira nante bya bantu kwa bekiri chibicha because mpata ite korora kujumna mogotera ase kisaza so nonye toko gokonya endo bekiri chibicha oyo oranje ko gokonya chetinte tiba gokonya tali ainacha tenda gotera ndagochesera gotero guguru kuna ekaro kianu ekara gochesera gotero guguru kianu mane koirana chisa chito chia news chigoika twake news to mane koirana abono full time tian koretero gotera ekaro kianu
manye kwirana nende mbwate chisimi kiao mwanchu muligili tobosuka tobasuka ndandozi ndete gokoretera ebintu ebi eyemo ase eyemo ng'ora buyaiga obonene ase ense ya Nyasaye nindoche iga rituko rinene muri na muri naki kwale kero kilia kianu onyano kwale kero kilia kianu ngikwale gokora elinde otoleke ngikwale gokora elinde otoleke onyano kwale kero kilia kianu onyano kwale kero kilia kianu ngikwale gokora elinde otoleke ngikwale gokora elinde otoleke elinde otoleke waka kwale koba o ngikwale gokora mwiseke kwale koba o ngikwale gokora ngikwale gokora elinde otoleke ngikwale gokora elinde otoleke onyeno kwale kero kilia kianu onyeno kwale kero kilia kianu ngikwale gokora elinde otoleke ngikwale gokora elinde otoleke abagaka bakalera ekero kilia otoleke abanyina bagakura ekero kilia kianu bakamusororanu abaigorere nuwakabatebya timbwa teke bungu nuwakabatebya timbwa teke bungu onyeno kwale kero kilia kianu onyeno kwale kero kilia kianu ngikwale gokora elinde otoleke ngikwale gokora elinde otoleke elinde otoleke onyeno boro gikwale gotigatiga bono onyeno mwamukwale gotigaye bono onyeno bogengi kwale gotigaye bono onyeno boyi kwale gotigaye bono onyeno libero kwale gotigaye bono onyeno ndamwa kwale gotigaye bono ngotiga mwaro weroli wamura tagote wangwaga chamwaro wato waiseke tagote wangosoa mwara suwato naende ime ya inovire chano amenyete naende ime ya inenda mwamuna ere onyeno mwalenge kero kilia kianu nkimwale gokora elinde motuliwe nkimwale gokora elinde motuliwe onyeno kwale kero kilia kianu onyeno kwale kero kilia kianu ngikwale gokora elinde otoleke ngikwale gokora elinde otoleke elinde otoleke omonina yatakwenga inangotiga kwaroborogi omonina takwenga inangwaga chakwaro wato naende ime yao borogi na obole naende ime yage misira no ere ine mwale kobao kero kilia kianue kimwale gokora elinde motuleke kimwale gokora elinde motuleke onyeno kwale kero kilia kianu onyeno kwale kero kilia kianu ngikwale gokora elinde otoleke ngikwale gokora elinde otoleke elinde otoleke onyene ndamwa mkwale gotigatiga bono onyene oboro gikwale gotigatiga bono onyene obuibi
kwale gotiga tiga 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 bo onye nugo chaya kwale gotiga tiga tiga bo oh tiga tiga kong amatera aya namaya na hende ntara kuona kende gionse asinge jinsa chiminyogeti ndete ko chesero gotera ko gotebana tindi neki nyegenete aya na tikiriwa matera na hende tiganda chesa gotero kutini neki nyegenete mane koire na gotebi nkitogokora kingenderete ko ganya SMS chaino ogenda se simi yitere urabo obate nambe yo olike SMS gocha oteba sole na hende nakyo gotero kwa gusiriri na hende gotera gikwara gotaka kwa bateri aba bakoro ba singers kwa bakogoteba na silent na bate rani aba silent nubo bukiriru abateri abo bukiriru ba silent bo toereru osaba matera abo ase bali abakoro bamanyete mutusabe bali bane batamanyeti koko yabikira toronsi gocha otebe kuwa koki otebe nkorokia ukobeka chibicha akyo kwigena kwa kwaba tomana gusika mu ndere ko jero gotera ko kuna tindi ne kinyegenete kinyegenete tiga manyingo monene tinkonyara omonyene bibe byane kobisibya ase yeso nitenene ere nigitale kyane
tera kwa tua tusiseniri no ninje kwa nkurire gaiga kabisa ngasi Yesu ninteneine nere gitare kiane bono ntaragenda gotera konde ntaite gukuburiga baba ogotera ukwasi Yesu ninteneine egwa kurusitia se Biblia gose gwa kurusiti kurwase egwa kitasi kindoto na bantu bande bagotwara kindoto ogotera ku tindi ne kinye genete yotokurusitia onkurusitia se gitabu kia matera nyasaye ekogera ogotera uko ni wimbo ambao unagusa sana. Yes. Inkaroranga enchera gogonkuna insego kogotera muna nyasara akwane ngokune nonde isiko komokonya subugima bwaye. One kwa ya onga igwa chite muna kwa chikwa rwete seinari okagenda gochiga igakegogi muino ekwa yenero. Ekwa ye silent bado iko nonya abateri torawa wasinginju yuku abandi bakwirigeri. Lakini moyere abantu bonsi no bale ntwati tugasokia nata volume 2 nonya tinye bwati abono iga so ekwa yero moyere nande noire. Wow. Nganya sayo bakonyire ondete yosirire kurwaso bwiko bwense ande no bale bonsi ne kwa moyere. Mwaka kibono kwaru seinari ekori story yabo nabantu mbataite koyemanya ekaro kwarengo mwana muiseke ogatera se kwa yeye okaruo roroka genda goche batebi yanga sokara goche ekero na ruse itobona yikirenga kinga talise inokobera goiko umufutu anata step now omenye onyore nkayao igondwete seito 1999 kai 1999 yes nkagenda sinka ya kabere bono good iyondo baka bono iga araria motagere nata ite kumanya West Mugirango abose nabatei West Mugirango Engoto village. Wow. Umwanchu muligereri umwanchu motegereri ngo kumyore sana. Umuga kanare moteli ulenga moteli mokong. Twale kubwati chimbaratero chiae. Timanye tine ngo charante binga na kianyorete madam. Bonsi umurandia no moteli bono bamenye tamo. Ngo ikante bie. Because teriko baraisiga teri raisi negento bagoja kubabuli ngora bachabante bingora ige karotutaria sembeo but ngomoreta njinsa gitaba kwani mugakoye tindigo kwana lieta nere no murandia oyo oligeretie TV yaito gaiga ikiaereta yaera no aringega nere ne bwate kwaya enkong mbate byo bantu bakana batenda totebi gaki agoruku tiganti yigo gojar ko batebi ekwaya egoruku mwema brothers lakini ngoja nero mugaka bumo madam muruseti gali sobo kiamukama akamureta tata nabo agwachite kabisa engotomate nero mweli nyamira na kisi abagere ngumbu bale nyiga satali ngumbu ere ya mono nkomuretande nera batebi ekero kwagenda gaiga bono bogitutu ngwaza bugirango bubike na bagitutu ngwaza karosi kwa yende na ekero na soe to bugima bwenyomba bwenyoma bono ntua niriagri na mzee tokarosi kwae because twenzi ni watumishi wa Mungu. Yes. Na egasiansai tebwati mupaka. Tebwati ekegori. Yes. Na ndetebwati no anyene rusa. Yeah. So karana roranga esendwete gona rueta so kwa mirimo ya Nyasaye. Stiri mirimo ya Nyasaye gonko yegenderia ekora ni kitu ambaye Mungu amenipea. Ntorosetie kwae no mugako minto. Kai. Ine ngoja koyereta ngora ekora tiri kumwema. Ibono yeta ndro ngoja konga ekora ni ngorobadire ende nyerete. Ekwaye mwasokri gotera kondi. Tosogete gotera gokuru kumo farisai. Como farisai. Inje kumanye na ende mwema brata ya te kuluna. Ba farisai kero bagocha gusaba. Nigo vale koligia se bagochi gosa wasinege tunu tinkomanya lakini nimbo ateterio gieri nkobwata na inga matera na uko kwa nchandire sana kana ja konyoro mwako yingo matebina entege tumu spati rio terete kurukiamo kama agante vitrimbo koje mapera matabu mapera iko na atura mapera mangare seino kuna koli agante na ororo muswati kachikurigiri ndiramu bwikaine kachikuri nkanyora naye nkaigubuya sana kogera ninge njengi ekora na kuligeti mnabono ndigeti umuntu kurukubokono enero uja kumondigeli
nere ninche moretega bonekera kwagana mugasokia kwa yeyo bono nora sobo Kristo nonda sobo Kristo na ande nimbwate kwa ye kanisa eyereye erikendo Living Gospel Church aria sinachete ekanisa iri mubegete kwaino eria rojonga goika ngoligere chimitibere wendo nyerosi obeke gari mutunaro chabateri baro mubwate mogosomia abana buya Sunday school mugosomi buya nkaranga abana baisigo kiniro bo engencheri na abana baitu bakwa baya ninche cheko kwana musani ono ngomo because emeremeria gakoru nemeremenya na no mate na ninganje tukosumwe emeremenya nyasaye that's why nyasaye to ete chinguru atebire na goika tobe ase TV ye komenta goteyo ontai ore gokana ntoko ba nechika kinenda atebe na ntoko ba gaiga nene ntoko bonya sana bote emeremeria kirengenjo omwanchu murigere yo risiko gari nteto twabira ase tutari gokogoki otwabire na ase togokogoki naro tubekera maxi utusabire nyasaye ato chinguru ato afingia mao na koretera muswatio nendo tebire ngo chero kubeka chibija torigie nchira enjente bia banene nonye njira ke gotoka babe bago konyu asoko beka chibicha because mumaete poverty gose obomigeku gusiga iga mboro kerige gaturanyore seginye zonje go support kanisa na gotoko support ya beka chibicha ningache togoteroko boniga nkyo taite kuchikokora bono iga integete gokora emirimo ya nyasaye kubwa buna ntare gocha gukora rinde lyonse nye kore mno uri utari gocha gutoko mambi ani aye kore mno yo gochikokwa ninganje tegethekio mutenara ari ukuru kwageta jona geta watena tera mno yo gochikoku mambi oyo kagete na toko otete gokora emirimo ya chinguru na kyo tete ko yakora no bwate bifa bigo kora emirimo nonye no burandi botakire gari botakire speaker botakire benya erori botakire binte binge binte no bibwate ekero na atwariro kuganio ko nenkoro yane yonsi ngebinte byonsi bigotoka suri ngo sasima ebinte bigocha asenge chenya sae oli oli igoro gekora neta chiri asikita chiri Jones P tinkomenta osikurusi ntete naligiriensa itali chi SMS cheno ngo chirigerinde enamba yeto yesimino erega wase screen yo tuligereti oli otari gotobwata se Ndizi TV tebya abantu bali bale nsemonga ogo search etole free to air ogo search Ndizi TV tole free to air chi recorder chiri chitari gwakaneru Go TV nini tari TSTV drabo ay search iga kokonyora dirikoreto onjore eri akeiga nabona chete kenyanya ngajono mwako kurukuchoeli makanga nkasearch TV sana ngajora dirikobwata mambiende neno ngochi njiko kumubekere erio igo search TV yao otorore orore yemase monyora matera yamaya nyoro guseseni oko togenda sobwamo ndete kugochiesero gotera kinganye tekisa chitu cha news chike ndete kugochiesero gotera kogoteba na omonene asense no gotera nkora Yohana na chiesa Yona tienda chiesa Yona kaokoraki Yona nyasaye Yohana onyasaye Yona Yohana nero Yona gose nero Yohana Yona ningo Yohana ni Yohana na Yona ni Yona Yona no mwao Yohana onyasaye na nabokoligire go mungina ngeko nayo nyamaite injengo bwati mnoligete mukata bo asinge nche yo maene so Yohana onyasaye nabokoleigo no kumaita gotero basi etekenisia ne yane oyora se makatapa ya matera ayi reta Yohana nyasaye oniga se TV tokoiguna kogocha amatera na ronde de ko buchimono kingora na chante bi Yohana musombo nyasaye akabutoro mutwe asengenyo yo
yobo mae na ye tatu mito asenge jo yobo mae na ye mamu mito eno nyamu muro mino weka na bago kwanga eno nyamu seko mino weka ye na bago kwanga Yohano muzembo nyasaye akabutoro mutwe Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Asengejo yobo maene ayoyo minto Asengejo yobo maene ayoyo minto Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Yohana akabutoro mutwe Yohana akabutoro mutwe Yohana mubatizi akabutoro mutwe Yohana mubatizi akabutoro mutwe Yohana akabutoro mutwe yobo maene ayoyo mito Asengejo yobo maene ayoyo mito Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Asengejo yobo maene aye pasta Asengejo yobo maene omogaka Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Asengejo yobo maene ayoyo mito Asengejo yobo maene ayoyo mito Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Yohano musombo nyasaye akabutoro mutwe Yohana akabutoro mutwe Yohana akabutoro mutwe Asengejo yobo maene akabutoro mutwe Asengejo yobo maene akabutoro mutwe Chumuligiro tugeti kuruskali mbuya muna singe nchobo tegereri bwao mbuya muna singe nchiyoko tuligereri ngokwandeli bagaligi lakini ndaite turaenda muti mukake mada mwara nyua machake nje siba machasi nini tumana kwira ne tokoletera obuyobo pado nko yaita tolito kora news yaito ya chisa 10 nende togendera baka chisa 10 nemo tiganya sago siseni gatona sumutimoko ene kwira natore Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurentera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turi nekirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV